Halo Gusi Jati, hari ini aku bakalan unboxing Labubu. Aku belinya di Popmart ya. Langsung aja di unboxing. Kita unboxing yang pink dulu. OMG, so cute. Love it. Lanjut yang warna hijau. Bukan hijau deh, Tosca. Tapi kita gak dapat secret. Haha, lucu banget. Aku belinya 3 jadinya 3 juta iji. Oke guys, bye-bye. Thank you so much.